Salama na amani nazimwasilini wanyu murangaliao na urivulishe wakati unu. Trongo nyingi zivirao harumwa Ikomori leo uhusu zivoti zijovirao mwezi 30 wa Juillet mwaha 2018, ikao amba ni usujo buzudza ini rongolwao sharia mshindzi ya Komori. Ikao amba hao wanadamu pia, kaza mdzamiani msuona inamna wanadamu hafiliha, isirikali, waka pvumoja na waye djana wa mhudumu, aja harumwa isirikali, aja harumwa i pouvoir leo, watru Mauri Sambi na wasalia wakomsaidia pia. Ha ujua amba ne Komori kapvwasi unafasi wa shibinadamu wa ufanya siasa, Komori raha utawalifu kawalawa usisimizi, ha mada nyingi lokamba ramotsaha rifanye ini rongolwao liste ya zitrongo zatsongeza na rongwa namna iyo, rangu lawa harumwa ini rongolwao mapesa, ata harumwa idifai, ata harumwa lidongo na wanadamu. Izo za munda tazitsanganiswa pvumoja, iyo isitsongeza watru warongoe amba Ikomori kaisi raha ntsi ilo huru. Be pvwa watru ilo kamba walishwa rangu rina maha 43, waendese inamna yao watsahao, na inamna ilo maswilaha na uwatawalia itsi, yaani ndi Mfarantsa. Isababisha leo, unu kamwe Azali Assoumani na ekipu yahe, pvuka ya handa, pvuka ya pvili, Azali ya handa na ya pvili, ini ya raru, wasondo hudumu, waja wagaudze sharia mshindzi ilo kamba waye mwanadamu unu, hata tsipaka ndege zo nyingi afanya zisi kudeta zifanya, haivo ilo kamba kudeta ifanyisha ho Komori, iyo neka Mfarantsa kaikubali, basi, hai mikataba yafungatsana na Ikomori, haukamba ni Ifarantsa de hifadhwi kwa kila shitrendwa sha ufujari, sha ujotsongeza raisi au isirikali itilwe harumwa hatwari, basi si Ifarantsa waye uhima, kwa kila swilaha arumie zitrongo zo zimkinihe. Wakati ramaezi wamba neka Mfarantsa akubali trongo zini, basi pvuka pvuka taabu, mtru ujofanya kudeta yahe, ha wajihi lillahi ya Mfarantsa. Izo de razona zatsongeza Azali Assoumani unu ajoregeao leo, ajafanye yangina, kudeta yangina, irongolwao putsch institutionnel, mana sharia mshindzi yatsongeza amba watru wasutourne harumwa ya masiwa, ikao amba ne watru wanao leo, wapvo de pvali ntsao Niger, wanu ma adversaire, waka ma partenaire hale, ilo kamba leo wahimiza kweli wasuwana na Azali, ikao amba neka wasuwana na wao, haivo ilo kamba wasufanya udhuluma Komori, kawasustehi sharia mshindzi, wala kawasustehi sharia ya shibinadamu, mana haki za Mkomori, rangu Maore ilo kamba waye Mkomori, asuambilwa amba wawe lawa, be walo haki arume, au walo haki atrihe dhwamana Komori, de Umngazidja na Umndzuwani na Umwali. Be wanyu wa Maore, haivo ilo kamba wasi ritsaho rivinge Ikomori, ritsaha, yaani ritsaha aval, ritsaha inamu ya Mfarantsa, vapvo wanyu wa Maore mtsaho umoja risumuhinini zihaki zanyu, riranjiane, ripare wasi rike tranquille na zifamiyi zatru, wanyu wa Maore kamutsaha, mtsaho umoja wanyu, wanyu risumtoani sabilillahi. Iyo de namna nionao, watru wawanao leo, nao wasudzihabili amba neka damu zitsotiha, neka trongo, kwa kila namna watsofanya, wauka wasitsaha zitrongo, kawasina shombo, kawatsoivutsa, ne Azali Assoumani asubaki harumwa iyezi. Be wao kawasunyesedzea amba wasuwana na Azali, hapvo ilo kamba ya handa, kasustehi sharia mshindzi, Maore de hili kakaistehi mwaha 2016, nazo Sambi asuzijua, mana Sambi waye harumwa ya discours zahe, waye unyesedzea amba kweli, isharia mshindzi igadwa, mana waye kalishwa nda harumwa zivoti Ndzuwani, ya pvili asunyesedzea amba Wanu warongoa i Cour constitutionnelle leo wakaomba wo nde mahakimu wa utunda zisharia za Komori zisugadwe, wanu wao nde washinda wahalalisha mtru ilo kamba kaka wavotewa wahanda, wala wavili, wala wararu, be aka nde wanne, nazo Sambi uzijua, watru walo ma adversaire wahe leo na waka vumoja na waye pia wao wasujua trongo zo. Ifanyisha amba leo, watru wadziréduise harumwa i opposition, wasunyesedzea tu amba ndepvo ilo kamba Sambi na watru wahe kawatsopara waja mwaha 2021. Iyo nde taabu yao, hamu yao, amba trongo kazitsopara zazingidza, za mola Ngazidja, zaregea Ndzuani, za mola Ndzuani zende Mwali. Iyo nde heli niki yao, watru wanu warongoa amba, iyo nde justification yao, amba ne, ilazimu watru walishe, be sha leo Mkomoru asufa mwengi baharini ya Maore, be sha leo Mkomoru kapvwasi lapitali, be sha leo Mkomoru kapvwasi mange, be sha leo Mkomoru kapvwasi mshahara, be sha leo Mkomoru. Be, inamna ini ya ndjema, mana pvwa famille, kwa kila maha mitsanu wo uja, famille ya Ikililu Isa, wala wandedzao be sha urenga hule waja Msaidie, wayo ujo ka jana, wayo ujo regea tsena raha leo, Bolero, aka na Azali, harumwa i Azali ya handa, tsunu aja aka na Ikililu, iyo nde heli, watru, yaani nde uhadazi. En tout cas, zo nde heli za pvenu hali wamba watru wanu wawanao, kawasuhima warongoa amba wasi risuwania, pvwa trongo mbili au traru za lazimu riziwanie. Nde mipaka yatru. Mipaka yatru iyo, iyo harumwa isharia mshindzi yatru na idrapo yatru na imani maitsi, zinyora zile za pvale nne, pvwa wa Maore, pvwa wa Ndzuani, pvwa wa Mwali, pvwa wa Ngazidja. Iyo nde mana ukiamba masiwa ya Komori yo manne, na izo wamtsuzike harumwa ya marengwe ya watru wanu wawaniao amba udhuluma wa Komori. Be nsuki yatru wasuvumbua nde Mwali na Ndzuani. Haizo, wami mwananyu wa Shimaore, ilo kamba wasi mengoni mwa watru rahisa raiva siasa rielewao, amba ne, i Komori inamna yapangiha harumwa i géologiquement na géostratégiquement, na zi influences zilio, watru walio leo harumwa globe zilo za shashi leo za harumwa globe, yaani groupe za nne, ramutsa rongole Mrusi na Marekani na Europa, ipvo na Ishini, basi sufupara na Ikore ya pvapvo. Tsipaka ndrongo amba i Brazil na oho watru wazivumbua wo namna. Be ntsa ndrongo amba ne, hali namna ilo kamba ne, wa watru walo wahodari harumwa lidunia, Maore nde Marekani, Maore nde Europa, kaisuwatosha, nde wasifanye jitihadi, wandru watsanganye, watsanganise, wao na wanyao, ili washinde wakena nguvu, ili washinde wasike ma vulnérable, yaani wasutame watru, ili wasibubule tu Maore nde heli Ufarantsa azifanya Libye, au Maore nde heli zafanywa Iraki. Donc, yatru hunu risuikubali watru wafanyao siasa leo, warongoa washelemedzao amba pvo udhuluma, mana Iturka itsopara yanda Ndzuani, kawasuona iyo, kawasuvumbua iyo, kawasuona amba udhuluma uwo rangu wakati ilo kamba Mfarantsa a Komori ya Maore, amwesa waidi alona ya hifadhi ya masiwa mararu, alona ya mapesa, alona ya ambassade ilo kamba iyo isu zaidi i sirikali ya Shikomori, wami sumwambia ntrongo zo, zivoti zile zapvira mana ta Azali ahidiwa zo, apvolwa zo, ndepvo ilo kamba ambassadeur watru pia, zo tsimkia nazo, mtru Mauri Said Abdullahi tsimkia nazo, hata Fahami Said Ibrahimu ne, asubutisha amba ne, kweli, sahe, neka Mfarantsa kakubali mtru anda harumwa i pouvoir au kakubali candidature, basi iyo kaijumkini amba mtru andre harumwa zivoti. Izo watru wamsaidia wa Azali Assoumani leo, mtru Mauri Said Abdullahi anambia zo makio ha makio, hanyo ha hanyo rika pvumoja. Mtru Mauri Fahami anambia zo, na zishahada tsinazo. Be wani amba leo, wa harumwa ika ya udhuluma, iyo nde nakotsaha nilatse djamba ne, kweli wa udhuluma Azali ufanyao, kweli Mkomoro ana haki, watru wanyu rongolao ma opposition mna haki mdai, be naridai za kweli, inamna ritsoesho wasi na Mfarantsa unu, inamna watru warumwao na Mfarantsa, Mauri Azali Assoumani, ritsahe shauri namna ritsoeshiwo, ripare mipaka yatru ikamilihe, rijue namna ligashi neka lija, neka karitsoja ranuka tu nde iharufu, na uno umwesi wa zinyungu zitsopvihao ligashi, Be pvapvo ta eriali karitso ipara, na kutsaha nitekeleze amba wo nde usikitifu wangu mbole, ha ipvo ilo kamba mwana shimaore, ha ipvo ilo kamba tsielewa amba kaitsokiri leo Mfarantsa ajarenga nusu ya Wakomoro awambia amba wanyu wazungu, ike amba pvapvo wasi rikubali namna iyo, ike amba pvapvo kawasi madhara yatsoripara uzo tambu. Pvanu urilo pvanu simwambia namba Farantsa isandano shika utsini, ha mana nyengi ilo kamba ntsojumwambiani, mana Ifarantsa isu dépendre na Iafriki, na Iafriki neka ihimi, isudai wapare ze haki zao ya madini yao, zimali zao Mfarantsa ilo kamba ata sababu yayo nde Mfarantsa alo wararu harumwa puissance, basi Mfarantsa trongo iyo itsenda no mlawa, ha zifikira, na zinguvu, na umoja wa Iafrika. Na iyo nde pvahali ntsao wananyangu ma Comoriens, ra wa Maore, ra Ndzuani, ra wa Mwali, mfikire namna yangina ya wasi uyenshi, beka wasi mvukisho, wasi watru wa famille moja, wasi watru wa namna, condition moja, pia kawasi namna itsoka wamba pvuje bali shukie mtru moja, wasalia, wake wapare mwana pvahali waketsi, ajali iswapare, haizo inakotsaha nitekeleze zifikira zangu za leo. Utumaini Mungu amba ritsopara nafasi ridjeleze harumwa wakati wangina, na utanabahi amba Mkomoro utso hima ulamuhe, wone amba lidunia kalisi maore ndeheli laka hale, be lidunia libuzu, trongo pia zibuzu, wa Wafarantsa wasurende wajinga, be Wafarantsa wasa waelewa mabakoko wao warumu, mababa wao leo waja warumu, isuke amba hirimu zatru leo, rilo na maha moja, likoli mbirao pia, likoli za Sarkozy, na Balladur zo pia, zo nde hirimu zao walo leo. Mwelewe mba wakati ubuzu, ika lazimu rihime leo. Pvapvo ndipvo hali rikadzo ukifu, tsimbishani marahaba, au makini, au makondunga. Asante.